Катановтың адына ХКС гимназиясында түрк тілерін жепазы культурасын жепастағы олимпиада ертті. Аны ертірер сағызға келген ХКС-дағы үгірдік министерствізі. Хабысқын аға нациялар келізін жепазы территория политикасын же министерстві. Илбек Шиңстан Шитончылына шарыдылған Пілес Марин үгірдшілер ұзын телечен институт апарған. Олимпиада тоғыстары тест ондайынан темнелгенер. Фонетика сарынын, сестік байынын, түрк тілерінің, культурының, база грамматиканың, прай пікуле, прай хадитергі, общий теоретический түсте болған, бұл тестерінің. База бір блок болған литературының. Регионер арызындағы олимпиаданың өнпегіні, ХКС тіліне хайығыны, аның сілейін база пайын тұтпарыр күстіністі тидары. Путус хашитра 9-11 кластер үгренчелері ХКС тілінчі паза литературызын жепілісті район паза республика синінділі сынықты жаңнар. Аның антар көз чан ондай шоқ болған. Бүл, пастағызыны, посты, тағылық алтайдан паза тывадан келген хиға олғанырдан тегністергді көрерге келісті. Олимпиадада 9-10 кластер үгренчелері 15 кізі аралысқан. Пілес Маридан салтыры хустыры пастағы орынырдан үкізін ХКС-дағы олғаныр қолға керділер. Он кластер арызында шеңіз тұтқан Тақтараккова Карина, Асқыстағы лице-интернат, 9 кластерны алзы Сагалакова Евдокия, Хызылхарысуғдағы школыдан. Республиканский олимпиададан мен ХКС литература знау пастағы орын алғым. Мен ХКС тілінің үзінші орын алғым. Бұл олимпиадада мен ХКС литература знау келгім пастағы орын алғым. Олимпиада оңдайларының үзінші орын көрілбен. Бізде ХКС-дағы түрт үгірінчінің паршысы сайха тұрызыр шық. Оға бүрчебіз, оға хадичебіз, неме бұғдар қапшабыз, што парпыстың анды ХКС тілін баса түрт культурасын тілерін жақсы білшеткен біздің ХКС балары. Посылы тілі немес баса түрк культурасын баса тілерін білшеткені. Мұна мандар сағыз бір регион арсанын қозырғы кедер кізер халық едіргі. ХКС олғанырға тізің уламуқ күстініп темненірге келізір.